fiziksel boyutlandırmacılarla yöneticiler olarak ikiye ayrın diyor. Çünkü bunlar birbirinin özellikle bu fiziksel boyutlandırmacılar bu insanların gelişmesine engel oluyor diyorlar. Çünkü biz de mühendisiz. Ondan sonra bir de Türk kafasında yöneticilik çok cazip, biraz önce söylendiği gibi. Ve insanlar yöneticiliği sadece emir vermek şeklinde, yani yardımcı olmak şeklinde değil de emir vermek şeklinde ve bir padişah bakışı açısından görüyorlar. Yönetici olunca hani baş olurlar, nereye baş olursan baş ol şeklinde. Yani bunlara rehberlik etmek, yardımcı olmak şeklinde Türk kültüründe maalesef bu yok. Onun için herkes de bu nasıl olsa onların yaptığını ben de yaparım diyor. Sonra bize kürsüye bir şey gelmişti, bir müteahhit gelmişti gene meslektaşımız. Böyle bir planlama istemişti. Arkadaşlar bu planlamayı yaptıkları zaman ya ben de bunu planlamayı düşündüm ama bu kadar çok ayrıntı hiç düşünmemiştim. Gözümün önüne gelmemişti. Allah Allah falan diyerek şey. Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Amerikalıların Polaris füzesini nasıl o şey ettikleri, imal ettiklerine dair bir film vardı. Renkli bir film. Çok ayrıntılarıyla yani sayılamayacak şimdi rakamları aklımda tutamıyor. Binlerce ve binlerce müteahhidi var, parçası var. Bunlar geliştirilecek şu bu falan. Ya yeni parçalar geliştirilecek falan. Bunların bir filmi vardı. Ben bu filmi o zaman Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde gösteriyordum. Yani aslında planlamacılık bu kadar komplike planlama tekniği bakımından bir iş ama bu gibi ülkelerde yani endüstriyel tecrübeleri, birikimleri olmayan ülkelerde çünkü endüstri işbirliğini sağlıyor. İnsanlara zaman kavramını veriyor. Bütün bunlar şeyler kurallara uymak karşılığını getiriyor. Bu böyle olmayan ülkelerde tarım sahibi olan düşünce şeysine sahip olan insanlarda bu gibi endüstrinin istediği, bu endüstriyel tecrübenin istediği şeyler, özellikler olmuyor. Onun için yöneticilik yapmak, planlamacılık yapmak bu ülkelerde çok daha zor bir iş. Çünkü o zaman insanı düşünmek lazım. İnsanı düşününce o insanın kafa yapısını düşünmek lazım. Ve biz şunu bir defa kabul etmek zorundayız ki insanın beyninde bir üst beyin vardır, bir alt beyin vardır. Ve bu alt beyin insanın insiyaki davranışlarını verir. Çocukluğundan itibaren bilinçaltına intikal ettirilen şeylerden insanın reaksiyonlarını getirir. Bir de orada genler vardır. O genler ancak 3 kuşakta değişir. Orada bir takım kimyasal özelliklerinde değişiklikler gerekir. Ve o nedenle 3 kuşak ister o. Bunlar ama insanın insiyaki davranışını verir. Bunun üzerinde insanın üst beyin vardır ki bu eğitimden gelen şeyler. Bunun için tabii endüstri tecrübesi de gerekiyor. Şimdi bütün bunları aslında sahip olmayan insanlar, biz de demedik, bunları derdimizi anlatamadık. Gerek planlamada o 5 yıllık planlı çalışmalarına katılmıştık falan. Bunlar derdimizi anlatamadık. Fakat hiç düşünmedim ki daha sonra psikiyatrlardan, dostum psikiyatrlardan ve dostum felsefecilerden kombine ederek, sentez yaparak öğrendiğim şey şu oldu. Fransızların da bir sözü vardı. Derler ki, c'est pas sa faute, c'est son malheur derler. Üzerinde durmayın, bu insanın kusuru değildir, kaderi budur. Neden? Yapısı budur, beyin yapısı budur. Şimdi planlamada da insanlarla muhatap olunca o vakit bu işbirliği konusunda, dayanışma konusunda, nihayet bu proje yönetimi bir dayanışma işidir tabii. Dayanışma konusunda bunlarla ne dereceye kadar, ne kadar sürede onları kazanabilirsiniz, onlarla nasıl çalışabilirsiniz? Tabii bilgisayar üzerinden bütün bu verileri teşkilat içinde yaymak ve onları denetlemek çok şimdi kolay. Nihayet Doktor Murat Kuruoğlu hocanın da doktorası bu konudadır. Tümüyle inşaatı topyekün bilgisayar üzerinden izlemek ve tabii bu şeyler bakımından bu aradaki kontroller bakımından çok önemli bir konu. Onu bilgisayar üzerinde herkes tarafından açık bir şekilde bunu herkese açık, yani taraflara açık bir şekilde yönetmek çok büyük kolaylıklar getiriyor. Ama bu kolaylıkların arkasında asıl büyük zorluk, bütün bu kolaylıklara rağmen en büyük zorluk
insan kafasının, insan beyninin fonksiyonları. Siz eğer tarımdaki insanı, ki o tabii güneşle yatar, güneşle kalkar, yani güneşle kalkar, güneşle yatar, zaman kavramı yoktur, o kadar önemli değildir. O para kavramı yoktur, mekan kavramı yoktur. Ve bu insanların işte meydana getirdiği şehir İstanbul'un ne hale geldiğinden görüyorsunuz. Mekan kavramı da yoktur bu insanlarda. Onun için bu kadar şeye uzak bir insanı, yani aslında tarım niteliği olan beyinsel fonksiyonları alt beyine dayalı olarak. Çünkü gelenek deyince o gelenekler hep genlerde vardır. Ve ailenin baskısıyla bilinç altında vardır. Onun üzerinde aldığı şey, eğitimden aldığı şey, hele bir de eğitim seviyesi de malum Türkiye'de ilkokul, ortaokul bile değil. O türde insanlarda bunların reaksiyonlarının dolaylı olarak dine bağlı olacağını ve o dini de bir türlü şey edemediklerini, geliştiremediklerini, çünkü din insanın bir kültürel ürünüdür. Ama bu üründe hiçbir katkıda bulunmadan ta Peygamberin zamanındaki zamanı dahi, takvimi dahi değiştirememişlerdir. Değiştirmek istemiyorlar. Ve böyle bir toplumda tabii siz bu şeylerle, bu düzeni oturtmak, bu bayağı bir insan konusudur. Geçenlerde bir meslektaşım kızından bahsetti. Kızı İngiltere'de sosyal psikoloji okuyormuş. Sosyal psikoloji. Ben sosyolojiyi biliyordum ama şimdi sosyal psikoloji okuyor. Tabii sizinle beraber bütün bu yeni şeyler, yeni kuşaklar, yeni anlayışlar, yeni bilgiler gelecek. Fakat bütün mesele bunu topluma beraber çalıştıracağız. Hele inşaatta onlara intikal ettirebilmek. Bu çok zor bir iş. Ama bir kültür işi yani. Bu belli bir kültürü öbür kültüre aktarma işi. Ona bu işi, onu bu işe adapte etme işi. Asıl işin zorluğu bu. Çünkü inşaat bildiğiniz gibi şey ettiği yerde, sona erdiği yerde bu insanlar hepsi dağılıp gidiyorlar. Bunun farkına vardığı için Almanya'da bu insanlar dağılmasın diye işsizlik zamanında müteahhit iş alamazsa onların adamlarına, çalışanlarına işsizlik fonundan tazminat ödemek suretiyle onları firmalarında, müteahhitliklerde muhafaza etmeye çalışıyorlar. Yani benim profesörlük yaptığım misafir hoca olarak bulunduğum zaman böyle kurallar işletiyorlardı. İnsan az. Tabii bu kurallar insanın az olduğu ve ondan dolayı da değerli olduğu yerde oluyor. İnsanın çok olduğu ve işsizliğin fazla olduğu yerlerde o zaman insana hiç onu atarım, ötekini getiririm falan, ama kültür sorunu olduğu zaman bu meseleyi atıp etmekle, yeni insan getirmekle halletmek mümkün değil. O zaman işte Türkiye'nin içine girdiği çıkmaz ortaya çıkıyor. Bu çıkmazda birkaç ay önce Le Monde gazetesinin bir makalesi geldi. Diyor ki Türkiye işte bu anlayışta olan insanlarla öbür anlayışta olan insanlar arasında büyük bir uçurum ortaya çıkardı diyor. Bir tarafta bazı özellikler taşıyan, bundan dolayı kültürel özellikler, öbür tarafta kendilerine göre kültürel özellikler taşıyan insanlar. Bütün mesele bunları beraber etmek, beraber bir arada. Ama İngilizlerin bir sözü vardır, der ki kalbe en iyi gelen jimnastik hareketi aşağıda olan bir insana eğilip onu yukarıya çıkarmaktır. Siz bize 80'li yıllarda hocam demiştik ki toplum mühendisliği. Geleceğin bilimi bu olacak. 80'lerde hiç kimsenin ağzına almadığı günlerde. Ve şu anda dünyayı yöneten bilim toplum mühendisliği. Bir de Durkheim'in o meşhur sözü var hocam, biliyorsunuz. Ya ben sizi buldum mu bırakamam ya. Yani ben de sizin programınızı çok geciktirmeyeyim. Ama bu ustaya dertleşeceğimiz, anlatacağımız, karşılıklı alışverişte bulunacağımız, düşüneceğimiz çok şey var tabii. Ama fırsat buldukça inşallah görüşürüz. Durkheim'in sözünü de ben söyleyeyim o zaman. Söyle. Hocamın bana söylediği, yanlış bir şey söylemiyorum. 21. yüzyılda firmaları mühendisler yönetecek diyor Durkheim. Ama tek bir şartla, sosyoloji bilirlerse. Evet. Doğru mu hocam?
Tabii, Doğru çok söyledim, doğru. değil mi? Çok doğru. Ve sosyolojinin ilgi temellerini bana Doğan Hocam attı. Ve sosyolojiyle iç içe olmaya çalıştım. Psikolojiyle, sosyolojiyle, felsefeyle ve işin boyutu önemli. Kafamdaki ikinci seminer konusunu da o zaman burada heyecanla söyleyeyim. Parayı konuştuk ya, bir seminerde istiyorum ki insanı konuşalım. İnşaat sektöründe insan faktörünü konuşalım. Herhalde bahara inşallah öyle bir şeyi gerçekleştirebiliriz diye düşünüyorum. Çok Tebrik ediyorum. hocam. Sağ ol. O şeyin Dürkheim'in o sözü de aslında şöyleydi hatırladığım kadarıyla. Tabii hocam. Bu gelecek